Ebeyazi lenzwakazi, obengayazi ngulo ebengazazi nemvelaphi. Ithi ndikhanyisele eMzantsi, ncame nosathane, ukunqoba intlupheko esemncane, ukukhomba izivubeko kwimeko enjengokukhulela gatyane. Wayeshaya isifuba ngokuba kule ntlupheko uzophuma, ade afunga ukube nephupha nje uzawuvuka uzofunda. Zangabheka emuva, waqhuba lo mama enceda ulutsha, zangacenga, zangathenga esikeleme, bebheka i-future. From Eastern Cape to Western Cape, ndithi from Willowvale kuGatyane straight to Mother City. Yenzile i-BA ne-HDE, higher diploma in education at the same old university. She's black and proud, BA honors, she did it. At the same time efuna ukuba ngumbhali, believe me, eStellenbosch ebe-approach i-master, bekumele aqale esipana phandele mali. She's not done, I'm so proud. NgesiXhosa beya all out. Nge-lockdown she had another way yosinikeza ulwazi. And I'm proud 'cause babhaya abantu abafundisa ukubhala. It was hard 'cause she was never used on working online. Madoda, ndithetha ngetolokazi umchenga umambanekazi. Udlanga amandla uZulu ngumfingo litolokazi. Umbandela wesintu sefana nenjingalwazi. Sethu njengamanzi entlango, sekungcamla nobengamazi. Sibonge noManala ngokusikhulisela inkosazana, sithethe sabadala emaXhoseni, sinqula kuQamata. Sibekela intwazana umveli nqala udanile usathana, siyambulela umama, siqhayisa sitsho isizwe simnyama. Ithi in-rhyme ibhithi idlale, wathi ityala isithi game, ndiphila kanje 'cause wathi mntanam unceda ucinga ubhale. Tshini mamam ebiza abanye sinqina ngayo uMiss Phakane, zuphakama uphinde uzame, ungazuncama, utshilo naye. Hayi madoda, singathetha singayeki ngalo mama. From logic books, from F6 sasebancane sikhuliswa nguye, yayisibonisa izinto mfethu from the days of Cape Khayelitsha, performing arts and culture nje yami, yathola ya gibela ushosholo zameli uyongena mfethu eFreystata, Come Alive Dance and Drama Group ekuphethe yena, abantwana bonke bayamazi mfethu. Thetha ngantoni? Hayi, ngathetha ngayeki mfethu ya nababhali uyotsho mfethu ngoku useGauteng nakhona usabatholisa ulayito kakayeki. Yeah, if you ever need a mentor, ntwana, just hit esethu isiXhosa ku-YouTube, ukhona lapho uza kubonisa ngezempilo. Yeah, ungancami, ungayeki mntasekhaya, siphilile thina kungenxa yakhe. Danko, danko.